Hello guys, welcome back to my channel. Hwnkhe chwng tabok police line o thanglai tonglaio. Mai chawani he mo hotel o. Hwnkhe naitongni nirok bai sak jorani vlog no. Diporni mai chalaijaya kho chwng. Jotono diporni mai chalaiya khoni bagwino omo okhuiliya ang, diporo chalailiya hwnkhe chwng tabok horni hinwi waisa baino hotel o chawani thang tonglaio. Hwnkhe naitongni nirokni vlog no choyaui. Chwng tabok omo khuta rasta o kho sogwiya kho. Hwnkhe no finally tabok khe chwng sokphailaikha. Chwng oro mang chalaijago, oro obo kwchwng khe clean khe tongo hwnkhe ba. Tei alka hotel o hwnkhe no sisila lama hwnkhe chawani sini oro hwnkhe kwchwng ba hwnkhe labra kaisa kangrong bajak tei chakni kaisa sokphaikha. Bo bai chwng chai tonglaikha. Tabuk khe chai akong bai nogo phailiha. Aswk video khlai manliya hor wng tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe oro mai chabaiwi omo kaisa paitwi philaimani naidi thaichuk tei komla kaisa, ang le thaichuk charkha nakha. Hwnkhe no anar dalim kaisa nakha. Hwnkhe komla kaisa, komla sakla chanai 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 hwnwi kaisa nai rw mani. Hwnkhe o anar khe bwswk morok naidi thaisa se 100 taka. Hwnkhe no hai aswk hwnta aswk hotel o mai chawani hinwi thanglaima ba tei mungsa nani thangya. Takhe thaichuk helai naima se ayang kisa omo kwlaimani da kwlai phuru omo rok wngkha na hwnkhe bo songjak haphano thokya ma se korani momani. Omo khe boni sarini kaisa vlog, oro no video khaijakliya ang khe bo omono no ma roha nokni mui bai kholwi songmani berama bwtwi hwnkhe horni mai chamanai tongo camera saichung saichung se romwi mankha eko mui bwtwi rok kwchak tongmai ha sisla rok khe. Bwtwi koi phano naidi ha. Bwswk bwtwi kwbangma bwtwi thokjago ba. Hwnkhe bo tei kaisa mui nagrana, omo kheno mangso songjak, diporo namani ajer, ajer mui no se chwng kwthang kwthang kwnwi hwnma chwrai bo bwswk chama. Hwnkhe bono se chwng ajer mui no hapini bwswk chalai mui chakrak wnglaimani. Omo khe twma sani bata. Chwng khe besi mui chalai kugo kwnwi ba, mui kwbang kwbang chalai kugo ta. Hinkhe besi kok rok sawa rwngya se. Hinkhe tabuk bo nirok ani channel no subscribe khaiya rok tongmai hinkhe subscribe khaina baidi tei comment rok share rok khaiyani ta pokdi. Friend rok, hinkhe nongno ang kaisa kok sani muchugo, hinkhe nirok ani vlog no ba ani video no bahai bahai content naiya muchuk, hinkhe nirok please comment khaiwi sadi, hinkhe nirokni comment bai ang vlog khaiyani chaitoknai, hinkhe nirok le comment bo khlaibaiya tei like rok bo khaibaiya, hinkhe ba hinkhe ang bo twma khe video kwtal tubunai palmaya wng ta hino. O bohai content content mangno wng ta. Hinkhe nirok comment khai sadi, haikhe se ang sinai bahai khe twma video nirok naiya muchukjak bai. Hinkhe ang video tubunai bohai kheno. So friend rok, hinkhe tini jora tei ani vlog no oro no pairw sinai, hinkhe hai hai no khwna kwtal video tubuwi nirok bai malai lai phisinai, hinkhe jotono kaham kwrwng tongbaidi, hambai. Tei ani vlog no nai tongma bagwi jotono no belai belai kheno.